Nii, tere päevast veel kord kõigele kohale tulnutele ja ka tere päevast kõigile, kes meid siis üle veebi jälgivad. Et täna on siis tõesti suurepärane võimalus jagada enda lugu, nii nagu me siin pealkirja oleme ka sõnastanud, et ühe kindlustalu, ühe teekonna lugu ehk, et see on pikk maa on käidud, aga veel pikem maa on ka ees. Aga läheme siit siis teele. Ja mina olen Grete Gross. Ja kuna natuke aja surve on peal, mina olen Taivo Gross, aga ja nagu te juba mõistate, et Grete on siis minu tütar. Ja peres liikmeid veel, aga sellest edaspidi. Ettekande käigus. Kes võibolla ka ei tea, et Lagedi koha nimesid, nagu Eestimaal on mitmes kohas. Lagedi, millest meie räägime, asub siis Mustvee järve looderannikul. Tuntumad kohad on siis Rannapungerja, Kauksi, Mustvee, mis siis jäävad meie suvekodust cirka 15 km kaugusele. Ja huvitav tähelepanek, mida me oleme nüüd leidnud ühest põnevast raamatust, Peipsi veere asumit, Leonid Mihailov on selle raamat autor ja vähemalt ta väidab oma allikatele tuginedes, et Lagedit või siis Lagedat selle külana on mainitud juba aastal 1680, ehk et päris selline väärikas ajalugu. Ja Lagedi küla, kus on siis meie suvekodu, on selline klassikaline kaluriküla. Siin on nüüd vasemal on näha siis see sama palk, see sama aken ilmselt on see, mis aastal 1927 on seal ka täna. Ja võib-olla siis kaks olulisemat persooni siit sellelt fotolt on foto keskel meie pereringis siis mamma, ehk siis Reeva Kata ja tema siis elas selles majas, ühesõnaga maja ehitati pisut hiljem, kui tema oli sündinud, et tema isa ja ema siis ehitasid selle. Ja fotol siis on üks heledapäine tütarlaps, Silva. Tema on siis Voli memme. Ja tema roll on ka siis tõesti selles, et peale 1975. aastat, kui mamma toodi siis ära linna, kuna ta aastaringselt tervis läks kehvemaks ja ei saanud selle enam olla, siis memme oli siis see, kes iga suvi peale 1975 oli suviti seal kohal ja siis lapsed ja lapsed, mitte küll tema enda omad, aga siis sugulased olid seal suviti kogu aeg hakkamas ja seal hulgas ka siis meie pere. Ja see talu on siis minu ema poolt, et see on siis emapoolne pere. Ema on ka kohal saalis. See oli siis, ma ütlesin, mamma siis oli tema vanatädi. Siin on näha ka vanaema. Ei taha tulla see. Vanaema on ka siin olemas. Vanatädi, vanaema ja siis vanatädi tütar, kes jäi sinna elama. Ja siis nagu öeldud, et see on selline kindlustalu tüüpi, et siin keskel on sisehoov, mis on siis nii-öelda, meie kutsume seda oma elutoaks, see on suvine elutuba, mis on siis sees tühi. Siin on üks majaosa, siin all on selline katusalune tühi, vana ait, ölestik, laut, mis kõik siis nüüd on ümber kujunevas sellisteks uuteks aitadeks, panipaikadeks, et jah, siis kaks tühja katusalust on seal, aga mõtlen, kas hiljem tuleb neid pilte, kus saab rohkem veel aru, aga noh, näiteks siin on üks osa sellest, et nende tühjast katusalusest väga head palgid on olnud ronimiseks. Ja siis jah, need on meie lapsepõlvest pilte, siin on siis see memme, kes on suureks kasvanud ja kes siis oli viimane elanik enne meie peret seal. Tema oli ka juba suvitaja, et käis Tallinnast sinna. Ja siin on mina ja mu õde Peipsi ranna, viime tore asukoht. See kindlasti on.
Ma veel nii palju lisan juurde, et tõesti, et see sisehoov on selles mõttes olnud nagu väga tänulik kasutusfunktsioon, hästi mitme kasutusfunktsiooniga, et kui lapsed väiksed olid, siis tõesti niimoodi, et köögiuksest oli kogu aeg ülevaad olemas, et lapsed on hoovi peal kuhugi kaugele ei jookse ja nagu pildil oli ka seal näha, et teistele naabrilastel oli ka see selline atraktiivne mängimise paik, et kus siin jah, telgid ja asjad olid siis püsti ja mis veel me avastasime mingil hetkel, et tõeliselt hea sulkpalli väljak oli see sisehoov, kuna katused varjasid tuule ära ja tõepoolest selline hästi, hästi mitme funktsiooniga sisehoov. Palju seal ruutmeetrit? Sisehoovis me just teile vaatasime ka, me vist ajapuudusel ruutmeetrit kokku ei löönda, aga noh, ta on niimoodi, et kui selline, sinna saab ka autoga loomulikult sisse sõita, mida me küll enam ei ole ammu teinud, aga kolm autot paneb niimoodi kõrvutiga veel sisehoovi, et ta on päris selline piisava suurusega, et aga asendiplaanilt ja on või sellest põhiplaanilt on ka nagu need ruutmeetrid võimalik siis täiesti täpselt kokku võtta. Ja siin tõesti siis sellised katused, see on nüüd 20. Noh, mõned aastat tagasi tehtud fotod, et ega 70. aastat algul sellised suuremad ümberehitustööd siis tehti, eterniitkatus sai peale, ruumides seespool sai tehtud teatud remondid, õnneks midagi väga palju ära ei rikutud ja eterniidi poole pealt, jah, eks me mõtteis, me ise oleme võib-olla seda kasutanud nagu aktiivsemalt, kui lapsed väiksed olid seal alates 90-test, Monika on muidugi palju varem seal käinud ja olnud, aga mõttes me oleme seda katust kui mitu korda juba ära renoveerinud ja mitmeid ruume ka, küll ma olen munistanud ja teinud niimoodi. Ja siis tõesti 2019 aastal, võib-olla nii palju veel saab öelda, et mida me siin katusel tegime vahepeal kusagil 90. Keskel, me asendasime harja plekid ja nad olid algselt loomulikult laudisega ja siis siin turnitud sai ja need plekid sai paigaldatud. See võib-olla oli nagu ainus. Aga kuna eelmistes ettekannetes oli ka juttu, et oluline on, et midagi väga ära ei rikutaks ja tõesti, et konstruktsioonid oleksid nii palju õhku läbi laskvad, et ehk et selliseid nagu väga suuri niiskuskahjustusi ei ole olnud, aga tõde nagu tunnistades, et katustel ikkagi teatud läbijooksud olid, et ehk see on ka nagu üks põhjus, miks me siis 2019 tuleb võimale seda. 2000, aha, siin on ka oluline, see on nüüd Krete hoolealune. Ja, meie nii-öelda see inspektor. Ja, tehnilise järjevalve inspektor. Kes siis käis ka meie katuseid testima, see ilmselt avaldas natuke rahulolematust, et pleki peal nagu küün hästi ei haakund, et andis meile ka teate, et tuleb midagi ette võtta. Ja kui ma algul just ütlesin, et see on teekonna üks osa, et 2019 me siis võtsime vastu tõesti sellise otsuse, et nüüd aitab, nüüd me hakkame panustama. Ja meil oli kindel plaan, et me alustame majast. Ja meil oli ka palgimees kohale tellitud, kes siis vaatas üle asjad, aga kuna jah, tõepoolest oktoober, ja tagaeda jalutades siis ta nägi ka, et aga teil on ju suurepärane vana suitsusaun, et alustaks õige sellest. Et pakiks selle kokku, viiks ära, hallis võtaks lahti kokku, vahetaks vajaduse põhiselt siis palgid ja kevadel saab siis kenasti selle saunakese tagasi. Tegelikult võib-olla siis ka mõned õppetunnid, mida me lubasime, et me oma ettekandes välja toome, et ärge nagu põlake seda, et kui ka vahema on pikk või et mingid takistused, sellistel puhkudel ikkagi on mõistlik alati minna ise ka kohale, et kui see demontaars aset leiab. Meie selle foto saime siis healt naabrimehelt paar nädalat hiljem, kui ta helistas ja küsis, et kas see materjal peakski sul niimoodi väljas olema. Et tõsi, et siin on palju sellist palgimaterjali, mis läks ka nagu hävingusse ja mida ei olnud nagu võimalik taas kasutada, aga siin on näha ka vana sauna siis või ja põrandalaua osa, see kõik oli nagu lageda käes. Et see loomulikult sai siis korralik korrektselt ladustatud ja kenasti vihma ja ilmastiku eest kaitstud, aga jah kindlasti, et olge tähelepanelikud selles mõttes usaldage, aga kontrollige.
Ja tegelikult eks meil jah, selle sauna puhul võib-olla on ka nüüd see, et kindlasti taustauuringud, mis siin ka vist päeva algul oli siin küsimusi, et kas ja kuidas, eks ka vanade ehitiste pärand ehitise taastamisel ka see turusituatsioon võib olla ilmselt mingil hetkel selline, et neid tegijaid just kui jätku ja võite ka võib-olla siis noh, ühesõnaga me jõudsime esimese ehitajaga siis nii kaugel oleb vaihlas järgmine. Et siin on tegelikult juba kõik hästi. Sauna on monteeritud, aga seda juba aitas siis meil järgmine palgimees. Et esimesel palgimehel siis ilmselt need oskused ja tahtmised ei pedanud paraku välja. Ja siin me saime siis tõesti teise palgimehe abiga kenasti need asjad nii kaugele, et suve lõpuks oli palgiosa oli siis komplekteeritud ja jõudsime ka tegelikult katuse koolituseni, et ka jälle täna meid kostitava ja võõrustava keskuse toel ja abil, et sai siis nõu ja jõu ja abi lastukatuse koolituse läbiviimiseks. Tähelepanu väär on ikkagi jälle see, et kui palju inimesi on valmis panustama koos ja tulema kohale Lagedi küla, jah, kaugused on ju Tallinnast pea 200 kilometrit, Tartust umbes 80 kilometrit, samas meil osales seal koolitusel inimesi praktiliselt üle Eesti, saared vist küll ei olnud esindatud, aga jah, tõesti tagantjärgi ka suuret tänud kõigele, kes raatsisid ja viitsisid kohale tulla. Ja siin on näha nüüd ülemisel pildil ka kuuse laast, 7 mm paksus, kolme kihilisena ja sealt tegelikult tekis ka see kindel veendumus, et nii või teisiti, et me liigume nüüd ikkagi maja katustele ka edasi. Sel hetkel muidugi ei olnud ju kindel, kas me katusetoetuse abi saame või mitte, aga meie plaan oli selline, et juhul kui me ka ei saa, siis me vähemalt mingis osas alustame, kuna selle saunakatuse laastu paigaldamisega oli nii heas mõttes siis isu juba tekitatud. Meil oli ka plaan 20. aasta eelis sügisel, et me saame ka sauna eesruumi laudise paika ja avatäited, aga paraku läks küll niimoodi, et see saunake jäi siis talvituma sellisel kujul, nagu ta siin parempoolsel pildil on. Aga siis 2021 aasta kevadel saabus siis positiivne vastus katuse toetusele ja ma loen ette siis kommentaari Kert Reimetsalt, kes oli siis selle katuse meister. Katusetööde esimene oluline ülesanne töövõtja jaoks on alati objektiga tutvumine, mille käigus tehakse võimalikult täpne ülevaade hetke olukorrast, et kaardistada põhiliselt tööülesanded. Antud talu katus oli algselt olnud pilbas katus, mis oli hiljem kaetud nõukogude aegse eterniidiga. Sarikad ning roovitus olid võrdlemisi heas seisus, kuid siin seal esines siiski murekohti, mis lähimate aastate jooksul oleks ette arvamatult võinud lumeraskusel kokku vajuda. Pererahva soov oli taas elustada traditsiooniline puitkatus laastu katuse näol ning seetõttu oli vaja ka kandekonstruktsioonid kriitilisema pilguga üle vaadata. Elumaja sarikad olid head seisus, välja arvatud äärmised sarikapaarid, mis olid ilmastiku tõttu pehkinud ning vajasid väljavahetamist. Vana roovitusena oli kasutatud laias laastus kõike, mida kannatas, lauad, ümarprussid ja nii edasi. Nende taaskasutamine oleks olnud uue katuse puhul ebamõistlik, kuna nende eluiga oleks tõenäoliselt olnud siiski lühem kui uue kolmekordse kuuse laast katuse oma. Pererahva soovil ei lisatud uue laast katuse alla aluskatet. Aluskate eeliseks on üldjuhul halvima ära hoidmine. Kui katus peaks ajamöödudes kuskilt läbi andma hakkama, jääb pööning ja sealt edasi alla poole vähemalt kuivaks. Teiselt aga jällegi kaob traditsiooniline laastukatuse hõng katuse korruselt, kuna sel juhul paistab sealt vastu ainult kattekile. Näitan vahepeal veel siis pilte. See on siin esimene tänavapoolse hoone siis ehitustööd. Nii, mis siis välja tuli? Talukompleksi järgmised konstruktsioonilised osad olid kohati kehvemas seisus kui elumaja osad.
tuli ette sarikapaaride vahetust, vanade sarikate rihtimist, jätkukohtade ümberehitamist, sarikate proteesimist ja nii edasi. Ehituse alguses oli lootust, et saab siin seal ära kasutada ka vana roovitust uue katusekatte all, kuid arvutused näitasid, et see pole töökeerukuse suhtes majanduslikult mõistlik ning pererahvaga koos otsustati vahetada kogu talu roovitus. Kohati tegi see töö lihtsamaks, kuid mahukuse mõttes jällegi oli tegemisi rohkem. Kokkuvõtvalt võib tõdeda, et tegemist oli töövõtja ühe kõige õpetlikuma, töömahukama ja väljakutsuvama objektiga. Üllatusi, nagu igal objektil, jagus igasse nädalasse. Olgu nendeks siis saematerjali kättesaadavus, ilmataadi vingerbussid või vapsikute pesade leidmine. Samas oli pererahvas alati toetav ning usaldav, mis andis indu ühe mehe ettevõtjana tööga jätkata ja parima tulemuse poole püüelda. Leian, et antud talu taastamine on ehe näide sellest, et koostöös riiklike programmidega on veel lootust ka teistelgi majaomanikel leida motivatsioon, et taastada midagi, mida iga aastaga kaunil Eestimaal aina vähem silma jääb. Ilusaid taluhooneid. Ja siis siit on näha ka seespoolt hoovist. Ja erinevaid ilmastikuolusid, siis 21 aasta suvel oli rohkelt lastusadu esimest Peipsi järve ääres. Ja lisaks kohutavale kuumale ka siis ootamatud maarahesajud. Ja vahepeal oli jah ka ütleme, nädal jutti seal 30 pluss, nii et pidevalt pidi nagu ümber planeerima, et vahepeal lihtsalt ei saanud tööd teha. Tegelikult oli jah niimoodi, et Gerdil oli nädal, üks nädal oli tõesti niimoodi, et kõik vist mäletavad seda kuuma suve, et selline 35 kraadi ei olnud nagu haruldus ja nädala jagu ta tõesti jättiski lihtsalt ennast pausile, ei olnud võimalik töötada. Et selles osas nii palju ka isekeskis arutasime, et mis oli veel põnevad sel suvel, kui keegi mäletab, üks suur sportlik sündmus oli, et kuna Gert oli ise ka jalgpallihuviline, siis õhtuti oli selline vabatahtlik sunniviisil jalgpall oli Euroopa meistrivõistlused 21, kui kellegil meenub. Aga ilmastiku tingimused olid tõesti hästi ekstreemsed. Ja siin on nüüd mõned fragmendid välja toodud. Nagu te kõik hästi näete, et eks siin, nagu me ütleme, et pikk tee on minna, et nii aknad, laudis, kõik need vajavad ka eelnevalt jälle mõtlemist, läbi kaalumist, mida teha, kuidas teha. Et ühelt poolt eks meid huvitab ka, et oleks juba seda komforti hoones rohkem, kuigi me ei ole täna nagu kindlalt sellel veendumusel, et me peame seal kindlasti aastaring elama. Ja samas see, millest me ka alustasime, et õnneks ei ole nagu väga sellised olulisi ümberehitustöid teinud, et ei ole midagi nagu väga ära rikkunud, aga nüüd on jah see sama, kuidas taastada ja samas säilitades sellist selle talu algset ja ajaloolist väljanägemist. Siin on näha tegelikult nende selle sama veranda poole pealt, et katuse kalle saad seda osta selle. No, tuleb siit. Jah. Yeah. Nii, siit on nüüd näha tegelikult, et see kalle on ikkagi üsna minimaalne. Et ta võiks olla pisut nagu järsem, aga selles suhtes me oleme nendest riskidest teadlikud. Siis arhitektuurselt on selline põnev koht veel, et siin katus on mingil määral sõitnud nagu aknasse sisse ja oli ka korra arutelu all, et me võime panna ka selle väli ühe ruudu nüüd siit laudisega kinni. Samas olles aastakümneid seal sees istunud, seal oli juba harjunud selle visuaaliga, et seda ühte osa nüüd siis lauaga kinni panna tundus kuidagi mitte mõistlik idee olevat ja hetkel jäida niimoodi. Tulevikus on plaanis ka seda veranda osa laiendada, nii et eks siis tuleb seda nagu eraldi ära lahendada. Ja parempoolsel pildil siis tuulekasti osa me hetkel praegu jah, ei püüdnudki, see ei olnud nagu eraldi eesmärgiks seda ära lahendada. Eks siin on ka sellist mõtlemise teemat
ja ilmselt me vajame mingil hetkel nagu arhitekti siin ka appi, et kõike päris oma tarkusest ju ei ära ei tee. Mingid ideed on olnud ka, et peaks olema vihmavee äravoolu osas, kas mingid katuserennid, midagi sellist, aga täna oleme seisukohal, et pigem ei, sest et pinnas on, seal on labida ja on musta mulda, ülejäänud on kõik selline liib juba ja pinnas tegelikult võtab selle vee väga hästi vastu. Aga jah, et selliseid detailidega tegelemist seda ilmselt veel jagub. Ja Grete saab jätkata, jah? Jah, no need on kõige värskemad fotod. Mina käisin siis nädal tagasi või koha peal. Et praeguseks on jah, laast juba selliseks tumedaks tõmmanud. Aga jah, kenake on ta küll. Ja siis tegin ka videot, siin on näha ka, et miks me just otsustasime, et mitte katta altpoolt, et see selline näeb see katus altpoolt siis välja. Ja plaanis on jah, et me ei hakanud tõstma katust ülevalt siis kõrgemale, et on jäetud selline nii nagu ta oli traditsioonilisel kujul ja pigem siis teeme sellised need madalad pööningualused kordaga, et saab niimoodi suvisel ajal võibolla madratsiga ööbida, kui on rohkem seda pinda vaja, aga siis otsustasime, et kuna neid kõrvalhooneid aitu on, et siis ei hakanud. Jah, teist korrust välja ehitama, sest et maja ütleme, selline eluruumide osa on ju tegelikult jaotub kogu selle, kogu nagu selle kompleksi peale ju laiali, aga tegelikult jah, et selle teise koruse peale rajamine sellisel kapitaalsel kujul tundus nagu ebamõistlik olevat, et ruumi puudust just kuju ei ole, et siit ka üks selline õppetund, mida kaasa võtta, et kuna katuse pind oli kokku pea 500 ruutu ja ma algul olime seda meelt, et kui me otsast lammutame, et meil seal ruumi on, et me võime ka otsas seda ju põletada ja pole ju probleemi. Aga teisalt ju need samad ilmastiku tingimused, et praktiliselt kogu aeg oli kuiv, hästi kõrge temperatuurid, ehk et suur tuleoht. Ja kui ka mõned päevad olid sellised, kui vihma tuli, siis see vihmaga kaasnesid ka väga suured tuulepöörised ja tõesti sellised ekstreemsed tingimused, et kui selle tule isegi üles sai sen lõkkeplatsil, siis oli järgmine hetk juba mure, et ega see tuul seda tuld nüüd ei vii mööda küla laiali. Ehk et tegelikult lihtsam oleks olnud kohe, kui me lammutasime, kohe konteinerisse, kohe prügilasse, et see põletamise teema võib-olla sellise 100 ruutmeetrise katuse puhul oleks olnud mõistlik, et meie puhul jäi seda põletamist isegi natukene pikemaks ajaks, kui oleks nagu vaja olnud. Ma ütlen küll, et siin on viga, tegelikult oli see siis juba 21 aastat, katus on uus, aga jah, talvel tuli veel uuesti Tallinnas teha käike sinna koha peale. Käimis see oli jah, et siis sai kasutatud ka seda tõesti selleks. Ja jälle see saunakene, mis nüüd tänaseks on oluliselt paremas seisus ja seal on isegi suitsuahi sees, ütleme selles mõttes keris sees. Proovikütmised on ka ära tehtud, ühte videot teile vaatasime, kas saame nagu lisada siia, aga selle kvaliteet ei olnud võib-olla kõige parem. Et loodame väga, et sel suvel õnnestub juba suitsusaunatamist nagu siis täies mahus teha. Ja jälle, et selle sauna katusest, laastu katusest sai ikkagi selge käivita ja nüüd majakatuste kallal asumiseks, et nagu öeldakse, et kui ütled A, siis ole valmis ütlema aga B, et ehk, et kui alustada millestki ja tekib see soov ja tahtmine isu, siis ole tegelikult valmis selleks, et anna endale võimalus seda kutset siis järgida ja liikuda edasi, et selles mõttes, aga noh, sauna puhul jälle, et me oleme väga rahul, palju oli tagasilööke, kindlasti väga palju õppetunde, mida kaasa võtta
ja igas mõttes peab jälle tulema tagasi Gerdi juurde, et Gerd, kes siis selle suure katuste töö ära tegi, aitas ka selle sauna osas meid lõpuni. Ja, aga jah, selles mõttes kõik, kes on panustanud vähemal või suuremal määral, on omamoodi tänu meie poolt ära teeninud ja julgustame tõesti kõiki, kellel on sarnased maakohad, talukohad, nende kallale varem või hiljem siiski asuma, et ja lammutamise mõte, et ei ole küll kunagi peast läbi käinud. Ja mul on, ma tsiteeriksin võimalik, et nüüd Mart Keskula kunagi ütles seda, aga võib-olla ka mitte ühes restaureerimiskooli loengus, et kui me ei ole ise seda ehitanud, kas meil on õigus seda lammutada? Et me peaksime tegelikult alati nagu kaaluma väga mitmeid aspekte ja selles mõttes, kui õnnestub ikkagi säilitada, siis ühtepidi me teeme kumarduse enda esiemadele, esisaadele, kes on enne meid toimetanud ja tegutsenud ja see on oluline väärtus. Jah, ja siis siin on kassi poolt heaks kiidetud uus katus. Küll on see ka üsna libedal, aga jah, tema saab, ta küll oli ka tööde ajal ka pidevalt kohal, et oli seal siis katus peal või ei, et neid tiire vaatega Peipsi järvele sai seal paljudel tehtud. Jah. Jah, et me täname väga võimalusest jagada enda teekonna üht osa ja suuret tänud kõigile kuulamast. Sellega see katus on tegite ju terve selle ringi peale, eks ju. Et kui lihtne või kerge oli üldse ehitad leida või veenda, et sellist projekt ette võtsema, et see ei tundu vist nagu kõige lihtsam objekt nagu? Oli tegelikult kaks ehitajat oli, kes tegid pakkumise ja ütleme nii, et me Kerti uskusime algusest peale. Ja ega me tegelikult väga palju ka ei otsinud, et me ei teinud nüüd hinnapäringuid seal 10-20 erinevale firmale, sest et see oli vist ka juba ju see periood, kui tegijatel oli tööd tõesti palju. Aga noh, loomulikult sellesse perioodi jäid ka sellised väljakutsed ka, kus mingil hetkel meil olid nagu pakkumised laua peal, aga siis selgus, et laastuga on nagu kitsas. Ja oli juba otsus olemas, et me saame tuge ja abi rahastuse näol, kaasrahastuse näol, aga meil oli mingil hetkel tunne, et aga kas me selle laastu ikka nüüd saame? Et ega see ei olnud väga selline nii-öelda hea perspektiiv, aga õnneks tõesti kõik lahenes ja klaarus. Et Kreetel meil on siin mõned need laastunäidised ka kaasas. Kas see laast on millegagi üle käidud? See on ka küsimus, mida me oleme, millega me oleme siin tuttavaid tüüdanud, et kas peaks, oleks pidanud ennem töötlema laastu või siis ka nüüd juba hiljem eksploatatsioonis. Ja erinevad arvamused nagu väidavad ja näitavad seda, et pigem teha niimoodi, et see raha, mis näiteks on plaanis teha, ütleme, katuse tõrvamiseks, panna pigem kas või kõrvale ja madala intressiga tiksuma ja kui eelduslikult 20 või ütleme 25 aasta pärast on vaja vahetada, siis on see raha olemas selleks vahetuseks. Ehk et see tõrvamine ei pruugi anda seal nagu palju efekti. Teha võib, tõrva lõhna saab kenasti hoovi peale, aga kui palju ta nagu efekt annab, et sellist nagu kindlat ühes seisukohta me ei suutnud kusagilt nagu kokku korjata. No praktiliselt 500 ruutu, jah. Praktiliselt 500 ruutu. Et mitte nüüd päris nüüd ruutmeetri pealt, aga jah, suurus järg. Ja mis see, ma ei tea, kui nii küsida toimib, mis see ruutmeetri maksumus? Kokku see võis minna, ma eile vaatasin jälle euro täpsusega jutla, aga tegelikult see võis kokku meil minna kusagil seal 25 000 kui oli kokku see maksumus, et noh, loomulikult siis katusetoetus oli 10 000, et siis suurusjärg 15-16 000 oli siis endal toimetada. Mis materjalist see katus on? Mis põhjus? See on 6.
Kas sellise planeeringuga laulukompleks on selles kõlas ainus või on veel, mis aastal üldse on ehitatud? See on ehitatud aastal 1903 ja analoogne kompleks oli samas külas veel, aga mingil põhjusel nad mingil hetkel selle lammutasid. Tagantjärgi ütlevad, et vale otsus, aga noh, nii ta on. Ja meist mitte kaugel, kas on äkki Avinurme, Lohusu ja Avinurme vahel, on ka analoogne, aga ka pigem nagu sellises kehvas seisus. Et, ja tõesti see sisehoov, et kuna jah, kaluriküla maja majas kinni, siis samas on saanud jah, teatud määral sellist privaatsust, et saab oma elutuba siis nautida ja kasutada. Kuigi jah, see, et naaber on sellise 10 meetri kaugusel, et kuuled ikka, mis ta teeb, aga sa oled natuke sellise puidust eesriida tagasis. Et võib-olla jah, nii palju. Ja seda, kuna neile, kes on ekraanid, aga ei saanud veel näha, et siin on jah näha see, milline oli see pilbas siis enne, mis seal oli ja siis praegu see kuusepuidust laast, mis sinna sai. Millal selline laast tuleb siis nagu valmis lõigata või kuivata või kuivab või enne kui saab katus olla või kui toovete sinna valmis? Puh, selle suhtes ma jään natuke. Et igal juhul jah, Kert oskas soovitada, juhatada meid laastu meistrine ja see laast kenasti sai kohale ja tundub praegu, et on nagu olnud hea valik. Et... Ja siis tasub kasutada seda võimalust ka ära, et kui siin ruumis ei ole, siis ekraani taga, kes kuuleb ja huvitub, et jah, neid plaane, mida ja kuidas edasi on mitmeid, aga selline vajadus projekteerija järele, arhitekti järele, kes huvituks oma teadmiste oskustega kampa lööma, et see vajadus on olemas, et või kui ka keegi teab soovitada, siis võtame heal meelel vastu igasugu infokilde. Ja see on pakkumisena täitsa olemas. Mul üks küsimus veel, et te ju viite vanakatuseks on ära lammutama, kas need lammutuskulud on nüüd seal eelarve, mis te ütlesid, et olid sees ja kas need ka toetati? Noh, tegelikult seal oli ju see, et kõik nii-öelda tööd näidati ära, aga noh, see on ikkagi jälle see, et see eelarve läks ju kokku kõik tööd, et me tegelikult selle utiliseerimise osa, mis oli eterniidi osa, see läks küll niimoodi, et eelarvesse, aga selle, jah, teate ma enam isegi niimoodi, nii detailselt, hea küsimus, aga see plaan oli tegelikult meil üsna allukul, et jupikaupa lammutab, kuna see tööde maht on nii suur, et me ei jõua meest ära põletada, aga tegelikult eelarve mõttes, võib-olla ma nüüd, jah, aga ma usun, et see on ikkagi täiesti niimoodi, et kui eterniit läks eelarvesse, siis tegelikult ka analoogse objekti poolitiks te võtate ette, te panete ikkagi ju need kulud kõik, mis on nagu seotud lammutuse utiliseerimisega, te panete ikkagi eelarvesse sisse. Et jah, aga kui on selline suurem maht, siis pigem mitte põletamise peale nagu mõelda. Põletamine oli sellepärast, et see pilbas või niisugune kulu, et kütteks ei saa seda. Väga palju naela sees, jah. Et tegelikult me seal mingil määral isegi vist saime roovitusena, oli ka ju laua, noh, vana lauamaterjali, et me midagi saime ka kütteks endale võtta, aga põhimõtteliselt enamik oli lihtsalt niivõrd meeletult naela täis, sest et nagu Kert ka enda selles aruandes selle kirjutab, et oli kasutatud kohati roovitusena ilmselt ka nii-öelda taaskasutusena materjali ja oli ka väga naela täis, et mida ei, jah, ei saa ega väga ei tahtunud nagu seda lõigata ja töödelda. Aga sellised juhul meie kord tänud teile.